Владимиран кӀоштарчу колонехь кхелхина Нохчийн тӀемало а, Ичкерин Ӏедалехь пачхьалкхан кхерамзаллин департаментан ТӀехьа-Мартан кӀоштарчу декъан хьаькам а хилла Эльбиев Ризван. Эльбиев лецира 2006-чу шарахь. 15 шо хан тоьхна чувоьллинчул тӀаьхьа цуьнах винера гӀудалкхаца лела заьӀапхо. 2010-чу шарахь тутмакхан йишас Эльмурзаева Сайхата гӀо дехнера бакъонашларъярхошка, шен ваша колонехь къиза хьийзош ву аьлла. Эльбиев дӀавоьллина ТӀехьа-Мартан кӀоштарчу валарг тӀехь. Росгвардин эскархочун тохарна лаьцна боксер Кушиташвили Георгий цуьнгара цхьаъ даьккхина, леррина бехке вийр волчу хьоле хӀоттийна хилла аьлла хета цхьаболчу тренершна а, цуьнан накъосташна а. Церан хьесапехь иза дина хила мега «Ахмат» спортан клубан декъашхочун, нохчийн боксеран Хатаев Имаман конкурент дӀаваккха а, Соьлжа-ГӀалара спортхочун Оьрсийчоьнан Олимпан тобанехь меттиг яккха а, хаам бо «Эхо Москвы» радиостанцино. Кушиташвилина дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх долийна Ӏедалан векална ницкъ барна. ХӀусамашкахь буьйсанна гӀовгӀа ярна таӀзар чӀагӀдеш низаман проект кечъеш ю Оьрсийчоьнан Пачхьалкхан Думо. Цу документца догӀуш, хӀусамашкахь гӀовгӀа яр доьхкур ду сарахь 11 сахьт даьллачул тӀаьхьа Ӏуьйранна 7 сахьт даллалц. Низам дохийначунна гӀуда тухур ду 150 эзар сом барамехь. Жоьпаллехь хир ву хӀусамда, гӀовгӀа йинарг милла хиллехь а. UFC латархочун Нурмагомедов Хьабибан 200 миллион доллар лур ду аьлла шаьш саудхоша, нагахь иза Мейвезер Флойдах а, Макгрегор Конорах а лата реза хилахь. Саудхойн коьрта билламех цхьаъ бу и ши латар Эр-Риядехь дӀадахьа дезаш хилар. Хьалхо Дагестанера спортхочун да а, тренер а волчу Нурмагомедов Абдулманапа дӀахьедар динера, Хьабиб Макгрегорх литар ву шена 100 миллион доллар лахь аьлла.